Labiduwang simana na sa evacuation center sa Gabawan Elementary School sa Barangay Gabawan, Daraga Albay. Sindan Nanay Janice kaibang sayang apat na aki. Asin sarong aldaw sana sa kada simana kung magbisita sa evacuation ang sayang esposo. Hulita may trabaho ini. Aminado si Nanay Janice. Kaipuan panindakan sa iyang agum na mag-uli para magkaigwaning oras sa lambang saro. Kaya naman saro sinda sa maut mag-aprobichar kang pigo-opreser na libreng akomodasyon na lodging house na proyekto kang lokal na gobyerno. Dipisil kaya? Lalo na sa lalaki. Mas dipisil po. Ang babae okay lang. Nakachus pa man. Ang lalaki kaya, iba man. Tama rin para mo man so ano ninda na. Baga so, kadong dide. Galing trabaho baga po. Hindi mo kami nakalingan sa balay minsan lang. Lalo na kung may piton baga. Siring man ka ni ang sentimiento ni Tatay Tirso. Sabi niya, pabor sa siring na ayuda. Urog ng surusuan sinda sa evacuation center. Aircon pa. Hindi na sa balay mainit. Saka ba't bibigyan sila ng priority magkakumbaga yung sana? Mag-time. Hindi ka doon patago-tago. So, meron yung time. Makarigos pa. Sigun sa Municipal Social Welfare and Development Candaraga, saro sa obheto kang lokal na gobyerno na matauan maning pribadong oras ang mga mag-agom sa lugar na salbado sa pag-aalburuto kang Bulkan Mayon. Purpose ni Mayor sa pagtaon niya ning ticket para digdi sa mag-agom para mataunan naman po ning privacy sa mga mag-agom. Lalo na po na yaon sinda digdingon yan sa ning evacuation center na syempre baga po hindi sinda magkakaigwa ning privacy kasi syempre baga deket-deket ang ano ni so kung baga siksikan ang mga ano didi ang tao kaya ko Sarusa na ini sa mga lodging house digdi sa Banuan, Candaraga na pigo-preser kang lokal na gobyerno nga ni matauan oras na makapaglabing-labing ang mag-agom na nagtitiner ngunyan sa evacuation center. Sigun naman sa manemiento kansaro sa mga lodging house, 15 mag-agom ang kaya nindang maakomodar, apwera sa malinig, air condition pa ang sa indang pigo-opreser na kwarto. Kaysa sa evacuation center, pag iba man ang kuyanduman, wala ka man privacy. At hindi, magayon-gayon mabasang ang accommodation. Talaga para oruli kaya ngaya. Madig di, diretso na sa opisina. Tatao na lang itong gate pass na pinaramahan ko. Mientras tanto, plano man kang MSWD na magdistribuer ng contraceptives sa mga mag-agom na evacuees sa kada evacuation center. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.